Actress Sonakshi Sinha, who is gearing up for the release of her next Lutera, says her father, actor Shatrughan Sinha, is so happy with the film and her performance that he can't wait to watch the film. बहुत खुश है। इनफैक्ट जब पहली बार प्रोमो लुटेरा का प्रोमो निकला था वो इंटरनेट पे निकला था, टीवी पर अब तक आया नहीं था। और वो इनफैक्ट उन्होंने किसी दोस्त को बुलाया और कहा कि ये लोड करो, मुझे देखना है ट्रेलर। और जब उन्होंने देखा उन्हें बहुत खुशी हुई, कहा कि ये एक अलग फिल्म लग रही है, बहुत ही इंटरेस्टिंग फिल्म लग रही है और मैं ज़रूर देखना चाहूँगा। और मैं Directed by Vikramaditya Motwani, Lutera is a period romance and features actor Ranveer Singh opposite Sonakshi. It is slated for release July 5.